Assam lapen Meghalaya Sarkar among Bharat Sarkar thinglo longli kache pachoy lam don kache to. Rongkhang along APHL se song tum pherangkia mai ke phapong. Rong phar pirong bea kumli na dong motor kachingkoy. Phorkimo langdam polotang te kedam tang ningkan phokke baprang ben lo Assam lapen Meghalaya ang bong longlia hoya puthak lamki kedona. Labangso longlia lamki nangke klang cheng lake pharokre sirkebra toxikebra hinia sengka. Meghalaya Assam along pen hempre kang thim long loka phipen lo. Hala so hud longlia hoy kache thak mate kache pang thek lake ing long pen hendo. Hala bangso hoy dung malom kedo ajaha karada tumke Assam longlia longsi dolo. Bonta melang le tum voda men pen cheng lok kado kabya war sai pusta. Meghalaya anachi dolo mate Meghalaya government pen silang cari pondo. Bangso pena jok methang astera map sitame selam pon pami hino daglo. Kedam tangko anya ningkan pen sitame kacarbo kethe tan kedo ko jok rada tuma pranta me dam nanglo lapen areng ahu tame pen nang anatum so nanglo. Laso jok pupu sarkar hin pen sitame lam thama tame nang do koklo. Lahai kacarbo sai mate longlia lam kia puthak tame central government along anli damlo. Hala so hud India Prime Minister ke Dr. Manmohan Singh ahud iklan. Alang li Prime Minister tame bangsolam ki pupu ang bong pen chingki chingwaira chipajur non pusipin khadun. Laso jok pupu sarkar tum tame bangsolong lialam ki chikapachur dia phan penangan ka chingmai pon pedolo. Bon tame ang theki me klang kleda jok alam ki bang jurun edet sinang man. Bon tame pinier nia bangke pupu stadium along sitame BJP sarkar se chari boma jok Meghalaya CM Mr. Conrad Sangma lapen Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma tum chingwai chingsai pen Committee Sengsi Home Minister Amit Shah long anlam thipale damsi alam ki kipajujia phanchuring ria lo padu. Laso ateng pensi theriponi phaing kor sirkebarni Union Home Minister Amit Shah hin pensi pupu phantame MOU alam don pache toklo lapen longle alam ki tame phan toxike pan ke pajut ponlo kado kabe lam ki ke dolong Krehinia dim amen ke lapu hello Upper Tarabari Gajang Reserve Forest Hakim Langpi Bordwar Baglapara Nongwa Motamur Khanapara Pilangkata Desdemoria Block 1 lapen Block 2 Khanduli lapen Rita Chera henlo la long krehiniang bong pen long trok adim mabangke lamki peprai resolve ponong lepusi Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma hin pen pachini pon labang solam ki resolve pon long adim amen laki lapu hello Tarabari Gijang Hakim Baglapara Khanapara Pilangkata lapen Rita Chera lamki ke do long liang kang kat do kabe 36.79 square kilometer along pen Assam atum 18.51 square kilometer chelong lo lapen Meghalaya atum sitame 18.28 square kilometer along le chelong pon lo lapen moke bang jiarani tame long trok adim ke do langalam ki tame chingwai pen pejut pon puta pachini pon bon tame jasemet pedalama bangke halabang so alam don kache tok long kupipia puthak si kache parai pon mata rada tuma phan pachini pon pila tasi kupi ko sol si kache tok pon ma ke kebang jilangarani chini dunpo Dharam Singh Rong Pharni report Malong News. Thereponi phai koi rasir kebarni Rongkhang constituency arlo langhan kramsa rong along APHL sa song tum pherang kya mai ke phapong labang so me long Rongkhang APHL sa me phulong ki kramsa pensi me chipahim phupong la so long APHL sa klembang tenjing kramsa monjuling TP pen chenglok tumta chetong du lapen bang pho BJP songja tumta APHL sa song long chipok dun puta pherang kya me long lam thi nang chipaklang du lapen thu kebang JMSC kangwai mate election along ke APHL sa song pen long son ingjai phansi Rongkhang constituency pen ke toy dunji ning hanglo pusi pherang kya thengno lam thi nang chipaklang du lapen nona phoi ke Rongkhang along ke BJP aphan parem vek pola pen APHL sia songsi mesen ben chepahai ponpu busi pherang kya me long lam thi jai ponthu lasi kebang jiarani APHL sia tum MP Horen Singh bia constituency along chepahai unjini unini ke apor aphan chonghong nang kok po pusi cherok togara tum pe lam thi chepaklang ponthu rinti dongka mukam pen janta be Malong News lasi pini labangso pini maya puthak kangni pon alam theke lahelo nilitum Rongkhang along jitu APSLC pen kemang pon mate non kewang zilang labangso election along a candidate abang phuafan amen pini pen bangke nilitum kejong ponji pusi nilitum pini press meet fansame
nang pacini lo lapen pars tame nang litum nang arju lo lapen sitame nilitum ahin pen tame nang chithan nun lo athe pini alangli phan lake longson ingjai alangli phan si candidate ingwai pon det lo Tangte la bangso alama puthak ma lokson ingjai po alangli longson ingjai bangke bitung reng thama constituency long arle asun si nang litum kopi ningkang sam kopi ajo ni senang tum lapu rong khang pen kapar jab ni ningkang to lam puthak la kan ko alangli ahog lo alangli ge bitung arleng lo bosame nilitum alangli phan ke phapon mate alangli phan ning kaching sam alam the bangke la hello litum karbi arada phan kiduke laga arada phan kelang pi nangkar japi abangfu alangli longson ingjai lapena first tame nilitum APSLC kemangpon akam bangke alangli nangsi chakdun pensi kiduk an sitame alangli pen nangpa joydun po pupen alangli lam chak do pen ajoksi nilitum alangli phan Rongkhang constituency pen kachetoy dun alangli sar longson ingjai alangli APHRC long central committee long office secretary si klembom si lahwan aning chithe pen tum Rongkhang pen parjapon lo lapen dutulang alangli aning ning chithe pen alangli khai phan kachepeduk pan suse alang chepeduk bom jat bom lapen 24 plus long tame dengan yang chisong tong tame alangli pan suse chisong bom khai joni phi chisong bom lasi nilitum ta candidate bangke lasi mipo usi nilitum ning chithe lasi nilitum ta angton parents body pen chenglok youth wing women wing pen nitum chengwai pon lo lapen alhin hin PS committee pen chengwai pon lo je laphan parja jite chogima kusi nitum ni arjulo nasi halang litum ban chithan lo lason abang phu khaiphan ang cherap bidun thek napaklar bidun thek pan su se alang si isong bom ji pu aning mesen ajo abang phu phansi nitum ta candidate parja nang po pusi lasi piniar ni ladak langhan pias lang nitum press meet panang ko Teleponi phai thong ke badap por phai phomalom rongphar pirong bea komlin adung motori hum kachengkoi agari ke pangthek amek AS09A 8212 henlo komat agari lune ke adungarai maduta kabedera jok nonamat ke patimi long nelang Dorom sing rongphar report malong nio